guys, welcome back to my channel. Clear glue, water, gum, sabun cair, parfum, dan pengaduk dan wadah. Started. Let's get started. Ambil clear glue-nya. Masukkan clear glue secukupnya aja ya guys. Ambil parfum. Parfum ini opsional ya, jadi kalian terserah mau pakai atau tidak. Cukupnya aja ya guys. Ambil gom dan air buat slime egg. Kalian pasti tahu dong caranya buat slime activator dengan gom. Diaduk dulu parfumnya sama clear glue-nya. Ambil sabun cair, kan bisa pakai gift dan Lux ya guys. Tapi terserah kalian aja sih mau pakai yang mana. Mana aja boleh. Asal jangan clear and clear. Pokoknya yang berwarna tuh pearly, teksturnya pearly gitu deh, kayak Biore gitu loh. Warnanya metalik gitu. Masukin sabun cairnya secukupnya aja ya guys. Jangan terlalu banyak, takutnya kalau diaduknya kencang nanti bakal keluar busa dan jadi foamy. Mix, mix, and mix sampai merata. Next, masukin slime activator-nya ya guys, secukupnya aja. Aduk sampai merata. Mau belum menggumpal, tambah aja slime activator-nya. Aduk lagi deh. Bagi yang belum gumpal-gumpal, jangan ditiru ya, jangan aduk terlalu kencang, takutnya keluar busa dan jadi feel kayak foamy gitu loh. BTW maaf ya, suara gue tuh agak serak, lagi batuk soalnya. Masukin lagi slime activator-nya ya guys. Ini udah mulai menggumpal ya guys. Aduk terus sampai merata. Kalau belum jadi, tambah lagi slime activator-nya. Aduk sampai menggumpal ya. Udah ditambahin slime activator tapi nggak gumpal, tambahin aja ya sabun biar membantu slime activator-nya. Aduk rata kembali. Nah ini udah jadi slime ya guys, udah gumpal, udah bagus juga, cuman masih sticky. Kalau masih sticky, tambahin lagi aja ya slime activator-nya. Aduk lagi sampai menggumpal dan teksturnya pas ya guys. Ini udah bagus, mungkin masih sticky, tapi sorry banget ya batuk. Ini tuh lagi batuk banget, lagi serak. Maaf ya kalau suara kecil. Ini udah mulai bagus nih, udah mulai menggumpal tapi masih sticky. Kalau gitu tambahin slime activator aja ya guys kalau masih sticky. Masukin lagi slime activator-nya. Ini aku pakai semua, mungkin aku udah kesel. Video aku ini belum sebagus youtubers lainnya ya guys. Maklum loh, baru berapa video dan juga baru beberapa subscriber. Belum ahli banget sih. Maaf ya, suara aku agak serak. Emang serak banget sih tadi, oh my god.
Ini udah jadi ya guys slime-nya. Ini tinggal dikeluarin aja. Aku nggak bisa kasih video keluarinnya ya guys. Maaf banget loh. The next video, bye bye.